Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah taala kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan pada pengajian kita yang lepas, kita telah habis membicarakan berkenaan dengan hukum ahkam yang bersangkut dengan ibadat haji dan umrah. Dan kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis akan membicarakan tentang ziarah kepada maqam Nabi SAW. Jadi kita lihat ini di sini di dalam kitab, akhir sekali kita membicarakan tentang ihsar. Dan ihsar ini adalah keadaan yang mana seseorang itu setelah dia melaksanakan ihram bagi haji ataupun umrah, dia tidak dapat melaksanakan haji ataupun umrah dengan sebab-sebab yang tertentu. Maka dalam keadaan seperti itu, bagaimana dia melakukan tahallul, maka ini yang dimaksudkan dengan hukum ahkam ihsar, yang mana beliau mencukur ataupun memotong rambut dengan niat tahallul. Dan selepas itu beliau menyembelih seekor kambing kalau sekiranya dia ada kambing bersamanya. Kalau tidak dia mengeluarkan makanan balik kepada harga kambing. Ataupun kalau dia tidak mampu, maka dia puasa bagi tiap-tiap mud daripada harga kambing tersebut, maka tidak diwajibkan dia melakukan qada. Ini adalah perkara yang akhir sekali kita membicarakan berkenaan dengan ihsar. Sekarang kita lihat kepada seterusnya, penulis membicarakan tentang ziaratu qabri Nabi SAW wa masjidihi. Jadi ada dua perkara di sini. Kita ada ziarah maqam Nabi SAW ataupun kubur Nabi SAW dan ziarah masjid Nabi SAW. Kedua-duanya disunatkan kita melakukannya. Berkenaan dengan ziarah masjid, kita ada hadis yang masyhur yang mana Nabi mengatakan la tushaddu rihal, tidak seseorang itu melakukan safar kerananya, melainkan kepada tiga masjid. Kita ada Masjid Al-Haram, kita ada Masjid Nabawi, dan kita ada Masjid Al-Aqsa. Ini tiga masjid Nabi SAW mengatakan la tushaddu rihal. Apa maksudnya? Maksudnya ketiga-tiga masjid ini kelebihannya melebihi masjid-masjid yang lain dalam dunia. Maksudnya selain daripada tiga masjid, pahalanya sama. Tidak kira kita berada di masjid di Singapura ataupun kita ada masjid di Malaysia ataupun di Morocco, pahalanya adalah pahala sama. Tapi kalau sekiranya seseorang itu nak mendapatkan pahala yang lebih, maka tiga masjid ini melebihi pahalanya. Tiga masjid melebihi pahalanya. Bukan maksudnya kita tidak dibolehkan untuk kita menziarahi masjid-masjid yang lain melainkan tiga masjid ini seperti mana sebagian orang memahami. Tetapi di sini Nabi SAW sedang membicarakan kelebihan tiga masjid ini daripada masjid-masjid yang lain. Jadi la tushaddu rihal, tidak safar seseorang, bukan maksudnya tidak dibolehkan baginya melakukan safar kepada selain daripada tiga masjid. Tapi maksudnya di sini adalah kelebihan yang Allah SWT memberikan kepada masjid ini melebihi daripada kelebihan masjid-masjid yang lain. Maka kalau sekiranya seseorang itu melakukan safar kerana menziarahi tiga masjid ini, maka dia akan mendapatkan kelebihan yang lebih besar daripada kalau dia safar kepada masjid-masjid bagi masjid-masjid selain daripada tiga masjid ini. Jadi kita ada riwayat berkenaan dengan ziarah masjid Nabi SAW, dan begitu juga kelebihan menziarahi maqam Nabi SAW. Maka para sahabat radhiyallahu anhum, apabila mereka masuk ke dalam masjid, maka mereka memberikan salam kepada Nabi SAW. Jadi disunatkan apabila kita pergi Madinah, maka perkara yang paling penting adalah kita menziarahi Nabi SAW. Dan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita tidak membezakan kehidupan Nabi SAW dengan kematian Nabi SAW. Nabi hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah akidah Ahlus Sunnah. Jadi bila kita menziarahi Nabi SAW, sama seperti kita menziarahinya apabila dia sedang dalam keadaan hidup, dan dia mendengar salam kita dan dia menjawab salam kita. Maka ini adalah daripada kelebihan kita bersama Nabi SAW apabila kita berada di maqamnya.
Maka penulis mengatakan wa yundabu idza faragha min hajjihi ziyaratu qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disunatkan apabila seseorang itu selesai daripada hajinya, ziarah maqam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita ada hadis Nabi mengatakan barang siapa melakukan haji dan tidak menziarahi aku faqad jafani, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, maka seolah-olah dia telah meninggalkan aku. Maka itu sebab ini tidak digalakkan sama sekali kita kalau melakukan umrah ataupun haji dan kita tidak ziarah Madinah, tidak ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan sahaja ziarah Madinah, tetapi maksud daripada menziarahi Madinah, maksud daripada menziarahi masjid, maksud daripada kesemua itu adalah ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah perkara yang penting, perlu kita mengajarkan kepada para jamaah supaya niat kita betul. Yani kita pergi Madinah kerana menziarahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yusalli tahiyata masjidihi, jadi apabila kita sampai di ke masjid, maka disunatkan kita melakukan salat tahiyatul masjid. Maka di Madinah tidak ada Kaabah. Kalau di Makkah, pertama sekali kita melakukan tawaf. Tapi di Madinah, bila kita sampai di masjid, kita melakukan sunat tahiyatul masjid. Sebelum itu disunatkan kita mandi. Sebelum ini kita ziarah Nabi SAW, disunatkan kita mandi, memakai wangian, memakai pakaian yakni sunnah, pakaian-pakaian yang bersih dan cantik. Dan kita pergi ke masjid yakni dalam keadaan sakinah. Tidak disunatkan kita tergopah-gapah. Apabila kita masuk ke dalam masjid, maka kita melakukan tahiyatul masjid. Dan kita memperbanyakkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kita dalam perjalanan ke masjid setelah kita menunaikan salat, dan apabila kita berjalan untuk kita sampai kepada tempat yang dikenali sebagai al-muwajahah, iaitu di hadapan maqam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma ya'ti al-qabr asy-syarif. Penulis mengatakan selepas itu, selepas dia menunaikan salat tahiyatul masjid, maka dia datang ini kepada maqam Nabi sallallahu alaihi wasallam asy-syarif al-mukarram, yakni yang mulia dan dimuliakan. Fayastadbirul qiblata. Jadi apabila kita sampai ini ke maqam, kita melakukan istidbar bagi kiblat. Maksudnya kita menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita ke belakangkan kiblat. Ini yang disunatkan. Kita menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fayaj'alu qindil al-qiblati alladhi 'inda ra'sil qabri ala ra'sihi. Ini zaman penulis, di atas tempat muwajahah itu ada qindil. Qindil ini seperti lampu. Jadi mereka meletakkan lampu betul-betul dekat atas di bahagian kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni tempat ziarah. Jadi mereka meletakkan lampu. Jadi itu sebagai kayu ukur. Seseorang itu berada betul-betul di hadapan bahagian kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi penulis ini mengatakan diri ini di situ. Kalau zaman sekarang kita lihat, biasa kita boleh lihat dekat dia punya gate. Gate ni ada bulatan. Bulatan ini mengatakan hada al-maqam Nabi SAW. Dia menulis ini di situ. Maka kita menghadap perkara tersebut supaya kita menghadap kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yutriku ra'sahu wa yastahdirul haibata wal khusyu'. Disunatkan kita menghadap ini ke bawah. Yani ini adalah semua adalah daripada adab, menunjukkan kita mengatakan penghormatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menghinakan diri kita di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita rendahkan yakni kepala dan kita menghadirkan haibata wal khusyu'. Yani kita menghadirkan kegerunan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita menghadirkan khusyuk, yakni maksudnya kita jangan fikir ini benda-benda lain, ini hanya memikirkan kita bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa yusallim. Lepas itu yakni kita membaca salam. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Jadi kita boleh membaca beberapa kali, tidak ada masalah. Kita boleh mendatangkan misalnya assalatu wassalamu alayka ya Taha, assalatu wassalamu alayka ya Muzammil, ya Mudaththir. Yani kita mendatangkan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, memperbanyakkan salam, tidak ada masalah. Wa yusalli ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disunatkan kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sautin mutawassit. Sautin mutawassit ini maksudnya tidak terlalu kuat, tidak terlalu rendah. Jadi kita menzahirkan suara apabila kita melaksanakan sedemikian, sebab dengan kita melakukan sedemikian dia memberikan lebih kesan ini kepada hati. Wa yad'u bima ahab. Selepas itu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita harus faham tempat-tempat seperti ini tempat-tempat yang mulia, tempat-tempat yang rahmat Allah Subhanahu wa taala sentiasa turun.
tempat-tempat yang mana Nabi SAW ini memijaknya, meninggal di dalamnya dan hidup di tempat-tempat ini, tempat-tempat para sahabat radhiyallahu anhum, para ulama, para aulia, semua yang ini daripada dulu hingga ke sekarang, sampai yang ini kepada tempat ini. Imam-imam kita yang besar, semua yang ini berada sampai yang ini kepada yang ini tempat ini, sebab ini adalah tempat di mana dimakamkan Nabi SAW di rumah Aisyah. Begitu juga ada sahabat yang Sayyidina Umar Al-Khattab dan Abu Bakar radhiyallahu an. Ini adalah tempat yang ini daripada tempat yang paling barakah yang ini di dunia, dan kita ada khilaf yang ini ulama mana lebih afdal, adakah Mekah ataupun Madinah. Imam Malik yang ini sebagai misal mengatakan Madinah lebih afdal yang ini daripada Mekah, disebabkan di Madinah ada Nabi SAW, dan Nabi SAW lebih mulia daripada segala ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka disebabkan jasad Nabi SAW ini ada Madinah, maka bumi yang ini Madinah ini lebih afdal ini daripada bumi yang ini Makkah. Walaupun kita ada khilaf yang ini ulama berkenaan dengan perkara ini, tetapi ini menunjukkan kita sedang yang ini berada di tempat yang paling yang ini bahagia dan paling yang ini suci. Dan ini adalah tempat yang mana doa mustajab. Ini adalah tempat yang mana disunatkan kita berdoa kepada Allah. Doa kita akan dikabulkan, kita akan dirahmati, diberkati. Jadi jangan kita melepaskan peluang ini apabila kita berada di sana. Jadi apabila yang ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ada banyak orang yang ini salah faham ini hari ini. Mereka menyangkakan kita sedang yang ini berdoa kepada selain yang ini Allah. Ini tidak betul. Yang ini doa, kita berdoa kepada Allah, dan kita berdoa dengan kita bertawassul kepada Nabi SAW. Tawassul dengan kita mengatakan Allahumma bijahi Rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam taqabbal du'aana. Ya Allah, dengan kemuliaan Nabimu. Kita doa kepada siapa? Doa kepada Allah dengan kemuliaan ini Nabi. Ini bukan maksudnya kita sedang yang ini berdoa kepada selain ini Allah. Kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita menyebut nama Nabi SAW. Ini yang dimaksudkan dengan tawassul. Maka disunatkan kita melakukan tawassul seperti mana nanti penulis juga akan mengatakan. Jadi disunatkan kita melakukan doa, disunatkan kita melakukan tawassul, dan kita meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala di dalam doa perkara-perkara yang ini bersangkut paut dengan akhirat. Kita mengatakan Allahumma ja'al iman fi qalbi, yakni ya Allah berikan aku yakni iman, zidni alaihi, berikan aku tambahan yang ini bagi yang ini iman, seperti mana doa Nabi SAW, Allahumma inni nas'aluka imanan daiman wa nas'aluka yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu la yusibani illa ma katabtahu alai. Berikan kepada aku ini keyakinan yang benar, keimanan. Kita minta Allah yang ini mensucikan hati kita daripada segala penyakit hati, daripada penyakit riak, daripada penyakit ujub, agar Allah memberikan kepada kita penyucian yang dibagi hati, memberikan kepada kita akhlak Nabi SAW, memberikan kepada kita sifat-sifat ini yang mulia, sifat-sifat rendah diri, sifat-sifat ini ikhlas, sifat-sifat ini khusyuk dan khudu'. Dan kita berdoa agar Allah mengampunkan dosa. Ini adalah perkara yang penting. Taubatan nasuh. Dan kita meletakkan keazaman, ya Allah berikan kami taufik dan hidayah, dapat kita melaksanakan segala perintah-Mu, meninggalkan segala larangan-Mu, dan mudahkan kita mengikuti ittiba' kepada Nabi SAW dalam tiap-tiap perkara dalam kehidupan kita. Jadikanlah Nabi kita SAW ini sebagai panduan yang ini kehidupan kita. Matikan kita dalam Islam, selamatkan kita daripada adab, selamatkan anak-anak kita, agama mereka, berikan mereka murah rezeki dan afiat, salama fid dunya wal akhirah. Ini semua adalah daripada kandungan ini doa. Dan kita bertawassul kepada Nabi bijahi Rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yakni dengan kemuliaan Nabimu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kabulkanlah ini doa kami. Maka ini adalah perkara-perkara yang digalakkan kita melaksanakan di hadapan maqam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan biasanya tempat ini ramai sangat orang, maka biasanya kita pun tidak ada banyak masa yang ni untuk kita berdiri. Jadi itu sebab sebelum ini kita pergi, kita boleh buat preparation. Ini maksudnya apa yang kita nak minta. Jadi bila kita sampai ini di sana, kita mempercepatkan ni, sebab masa juga adalah terhad. Ini biasanya bila kita berada di tempat-tempat seperti ini. Wa yastahdirul haibata wal khusyu' thumma yusalli ala Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sautin mutawassit wa yad'u bima ahabba. Penulis mengatakan dan berdoa dengan apa yang dia seseorang itu suka untuk melakukan doa. Summa yata'akharu ila jihati yaminihi. Selepas itu dia pergi ke bahagian kanannya sedikit. Ini dia telah sampai ini kepada
bahagian kepala Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Jadi maqam ini Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita ada maqam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu kita ada maqam Abu Bakar radhiyallahu an, selepas itu ini kita ada maqam Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an. Jadi ini semua kita boleh lihat dia punya lubang yang ada pada gate. Ada tulis ini di sana, ini di tempat Abu Bakar. Huna salam ini ala Abu Bakar, kalau tak silap saya, ataupun salam ala Sayyidina Umar. Jadi dia pergi yang ini ke kanan, yang ini sedikit, qadra zira'. Zira' ini adalah satu dalam 45 cm. Jadi dalam 45 ini cm, yang ini kita memberikan salam ini kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu. Summa yata'akhir qadra zira'. Sama juga 45 cm, satu zira'. Dia memberikan salam ini kepada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhuma. Jadi setelah dia memberikan salam kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, summa yarji'u ila mauqifil awal. Penulis ini mengatakan selepas itu dia kembali kepada mauqif yang pertama, yakni di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam sekali lagi. Wa yuksiru du'a, dan memperbanyakkan lagi doa. Wa tawassul, nampak penulis Syekh Ibn Naqib Al-Masri, kalau zaman sekarang ini orang akan panggil dia sufi. Ada sebagian orang yang ini menganggap ini tawassul tidak dibolehkan dalam Islam sebab mereka tidak mengetahui perkara ini. Kita lihat ulama besar seperti penulis Syekh Ibn Naqib Al-Masri menggalakkan kita melakukan tawassul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wassalat alaih, berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi sekali, summa yad'u indal mimbar. Selepas itu ini pergi ke bahagian minbar. Zaman sekarang tak boleh buat kalau kita sudah sampai kepada muwajah, kita nak patah balik, ini susah sedikit untuk kita melakukannya. Mungkin pada zaman ini penulis, masya-Allah, yang ini dia boleh free, tak ada orang yang menghalang, masya-Allah. Maka kembali ini kepada mimbar Nabi SAW, ma'ruf di Raudah sana. Kita kalau masuk Raudah, ada mimbar Nabi SAW. Ini adalah tempat yang mana Nabi SAW melakukan salat ini padanya. Jadi mengatakan wa yad'u indal mimbar, ini di mimbar ini ada tempat juga mustajab doa, sebab di sini Nabi SAW melakukan salat. Wa fi raudati, begitu juga dengan melakukan raudah, sebab kita ada hadis Nabi SAW, ma baina mimbari wa baiti raudatun min riyadil jannah, atau kama qala sallallahu. Di antara yakni mimbar dan rumahku adalah raudatun min riyadil jannah. Maka disunatkan kita melaksanakan ibadah ini di sana. Ini adalah tempat Nabi SAW melakukan ibadah, sahabat-sahabatnya melakukan ibadah, tempat yang barakah, seperti mana kita mengatakan ulama-ulama daripada dulu hingga ke sekarang sampai ke sana, para awliya salihin sampai ini ke sana, yakni bekas yang telapak kaki manusia-manusia yang mulia di sisi Allah. Jadi apabila kita sampai kepada tempat ini masya-Allah, dia adalah tempat yang mulia atas mulia. Mudah-mudahan Allah sampaikan kita insya-Allah kepada tempat-tempat yang bahagia ini. Wala yajuzu tawafu bil qabri, tidak dibolehkan kita melakukan tawaf bagi kubur. Yakni maksudnya dengan niat tawaf ini disebabkan mungkin yakni ada orang jahil, dia tidak memahami agama Islam, dia menyangkakan kubur juga ini seperti Kaabah. Wallahu alam. Tapi perkara ini hampir ini mustahil kita mengatakan satu orang ini melakukan tawaf di makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia tidak boleh berlaku. Bagaimana dia nak melakukan tawaf yakni? Dia keluar jadi daripada pintu, yakni dia nak, kalau mungkin yakni dia masuk. Dan wallahu alam, yakni kita tidak mengetahui adakah ada yakni manusia yang melakukan tawaf dengan niat yakni tawaf yakni yang menjadikan makam ataupun kubur para nabi dan aulia sebagai Kaabah. Ini wallahu alam. Bagi saya tidak pernah lihat. Tapi disebut oleh para ulama tidak dibolehkan. Ini adalah perkara yang diharamkan. Kita mengadakan sesuatu yang tidak ada di dalam Islam. Tawaf hanya bagi Kaabah. Tidak ada tawaf ini bagi kubur. Walaupun kubur Nabi SAW. Apalagi kubur-kubur selain daripada kubur Nabi SAW. Maka tidak dibolehkan melakukan tawaf ini pada perkuburan. Jadi ulama-ulama kita menghalang orang awam daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang seperti ini. Wa yukrahu ilsaqu dhahri wal batni bihi. Makruh yakni kita ilsaqu zahar dan batan. Ini al-zahar bahagian badan belakang, al-batan ini bahagian depan, ini perut kita ini. Apa penulis ini mengatakan? Makruh yakni kita mengenakan bahagian belakang kita dan bahagian depan badan kita kepada perkuburan. Ada orang yakni dia menyangkakan ini untuk barakah. Jadi apa dia buat?
dia kedepankan badan dia, dia memeluk yang ini misanan perkuburan, dia ke belakangkan badan dia begini supaya badan dia mendapatkan barakah ini daripada perkuburan. Maka ini adalah perbuatan yang makruh. Ini adalah perbuatan yang tidak digalakkan. Wala yuqabbiluhu. Begitu juga makruh mencium yang ini perkuburan. Ini Masya Allah yang kita lihat ini banyak ini perkara. Banyak orang melakukan ini. Yang ini mencium yang ini perkuburan. Sebab ini orang ini dia tidak belajar benda-benda seperti ini. Jadi dia menyangkakan kita nak menghormati perkuburan, kita sayang kepada ahli yang wali ini, ataupun kita sayang ini kepada Nabi SAW, kita mencium dan sebagainya, mencium ini batu nisan, ini sama ada perkara yang makruh. Wala yastalimuhu, di makruh melakukan istilam, seperti mana istilam ini Hajar Aswad. Maka ini tidak ada asas ini di dalam agama, maka kita meninggalkannya. Wa min aqbahil bid'ah, penulis mengatakan seburuk-buruk bid'ah yang dilakukan di dalam masjid Nabi SAW, aklu tamri fi rawdah, memakan yakni kurma di dalam yakni rawdah. Ini mungkin yang ini berlaku ini pada zaman kita, wallahu alam. Ini mungkin ia tidak berlaku, tapi sekarang ini kita ada booking, jadi biasanya hanya diberikan 10 minit sahaja, ataupun saya tak tahu, mungkin 3 minit dalam rawdah. Jadi biasanya orang tidak akan makan di dalam rawdah. Tapi berbeza dengan 10 tahun yang lalu, 20 tahun yang lalu, bila tidak ada sistem. Satu orang ini dia duduk misalan daripada Zuhur sampai Isyak. Jadi mungkin ini dia bawa ini makanan sedikit. Dia bawa daripada makanan, dia bawa daripada tumbler, dia dah plan dah. Dia book dengan shawl ni. Dan dia duduk ini sampai malam. Maka ini adalah perbuatan yang tidak digalakkan, sebab ramai orang ini daripada dunia nak masuk ini kepada rawdah. Tetapi kita lihat disebabkan manusia-manusia yang seperti ini, maka ramai ini orang yang tidak mendapatkan tempat. Jadi kita harus yang ini berkadar, ada kadarnya, supaya kita juga memberikan peluang ini kepada orang yang ini lain. Maka penulis ini mengatakan memakan makanan di dalam ini rawdah adalah perkara yang ini yang bercanggah yang ini dengan sunnah Nabi SAW, sebab ini tempat ini adalah tempat yang mulia. Maka apa yang sepatut kita melakukannya adalah kita mengisikan dengan ibadah dan mentakzimkan tempat-tempat yang ini seperti ini, dan kita mengelakkan melakukan perkara-perkara yang lain. Wa yazurul baqi, selepas itu disunatkan yang ini menziarahi perkuburan Baqi. Dan Nabi SAW ini menziarahi ini Baqi. Kita ada hadis ini dalam Sahih Muslim ini sebagai misal, hadis Aisyah. Beliau mendapati Nabi SAW ini pada tengah malam ini menziarahi Baqi, mendoakan sahabat-sahabatnya di Baqi. Fa idza arada rahila wadda'al masjida bi rak'atain. Apabila dia nak keluar daripada Madinah, maka disunatkan melakukan salat ini tahiyatul masjid di Masjid Nabawi, dan begitu juga wal qabra karim bi ziyarati wa du'a, dan akhir sekali ziarah Nabi SAW sebelum keluar daripada Madinah sebagai satu adab, dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini dan kita akan masuk kepada babul udhiyah insya-Allah pada minggu yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.